Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nenek datuk, tuo tenganai, alim ulama, cerdik pandai, nang kecik idak kami sebut namonyo, nang gedang idak pulo kami imbau gelarnyo. Segalo kito nang ado di rumah yang sebuah iko, rumah nang bepagar adat, halaman nang besapu undang, tepian nang bepagar baso. Ke atas batutup bubungan perak, ke bawah nang beralaskan sendi gading. Lah tapahat di tiang tuo, lah talukis di bendul jati. Induk ruso terjun duo, terjun duo beranak. Ampun doso kepado Yang Kuaso, mohon maaf kepado yang banyak. Terutamo kepado datuk, arus nang bedengung, bungkal nang piawai, kok makan nang berani ngabis, kok netak nang berani mutus. Kami susun jari nang 10, kami tundukkan kepalo nang satu. Kami hadapkan sembahmu nang sebuah. Sebab kami nak numpang bekato agak sepatah, berunding agak sebaris. Nak duo pantun seiring, nak ngudut idak berapi, rokok nipah lah digulung. Gedang nian maksud di dalam hati, kato sepatah belum iso berlangsung. Sebab menurut adat kito ko, kok betanyo lepas litak, kok berunding tu selepas makan. Kareno kami ko ado membawa sirih nang idak kuning, kapur nang idak putih, terletak dalam cerano. Gemutuk bunyinyo gendang, gendang anak Rajo Jambi. Sirih kelukup pinangnyo mumbang, ikolah yang ado di kami tu. Nak duo pantun seiring, sirih kuning dalam nampan, semak jerami lah menjadi sesap, belukar lah menjadi rimbo gano. Sirih kami datuk minta dimakan, rokok kami mohon diisap. Sebagai sembah pembuka cakap memulai kato, kami silokan datuk memakannyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nenek datuk, tuo tengganai, alim ulama, cerdik pandai. Nan kecik idak disebut namonyo, nan gedang idak pulo kami imbau gelar. Terutamo datuk arus nang badengung, bungkal nang piawai. Kok pegi tempat betanyo, balik tempat beberito. Tinggi karno dianjung, gedang karno diamban. Ruponyo nan dipandang, katonyo nan dianing. Dan pado datuk nan darang kampung, nan sebagai suku nan sebelah, nan datang dari Sungai Baung, kami ucapkan selamat datang di rumah kami ko, Tuk. Iyo, Tuk. Dek kami ko, Datuk, bukannyo takut nak kami timbal, bukannyo budi nak kami balas. Tapi kami di rumah ko ado jugo menyiapkan sirih nang secabik pinang selayang. Bak pantun adat, gemutuk bunyi gendang, gendang anak si Rajo Jambi. Sirih kelukup pinangnyo mumbang, itulah nian makanan kami. Nak duo pantun seiring. Bilo gemutuk bunyinyo gendang, itu tando arak nak datang. Sirih kelukup pinangnyo mumbang, pailah samo-samo kito makan, makan sirih besamo. Kini ko Datuk, nampaknyo kok sirih lah samo kito makan, kok rokok lah samo kito hisap. Iyo, Tuk. Kok darah lah balik ke dado, seri sirih lah pulang ke muko. Litak lah habis, penat pun lah ilang pulo. Nak ngudut idak berapi, rokok nipah sudah digulung. Kalau memang ado maksud di hati, kato sepatah silakan belangsung. Apo nian nang taniat dalam hati, nang tawujud dalam badan, silakan Datuk sampaikan. Karno takejut kami ditimpo tegamang, ditimpo upih, apo ado utang yang idak bebayar atau runding nang idak putus. Terimo kasih Datuk atas kesempatan yang diberikan pado kami. Memang kedatangan kami ko tu gedang nian lah maksud taniat di hati. Mungkin Datuk lah tau jugo, dikilat cermin nak ka muko, kilat beliung nak ka kaki bekilat. Ikan di aek lah tau jantan betinonyo, kami ko Datuk sebenarnyo adolah sebagai kudo pelajang bukit, bidok sampan pelayangan, penyambung tangan, pengulas kato dari keluargo besak Bapak Kodir untuk menyampaikan niat anak kemenakan kami yang benamo Pulan, anak buah kemenakan kami ko. Kami dapat kabar dari burung terbang, dapat tahu dari ranting jatuh, ado barusik sirih begurau pinang dengan anak buah keponakan Datuk nan benamo Pulanah. Katonyo, kok barusik sirih nyo lah dimabuk sirih, kok bagurau pinang nyo lah dimabuk pinang. Keruh aek kami tinjau, kalau senak aek kami tengok ke muaro. Apo ado nian tebing nan runtuh, kalau senak aek ado nian batang nan melintang. Kareno tugas kito nan tuo ko tu sisik siang. Kurang sisik tunas menjadi, kurang siang padi mati. Itu dulu kami tanyo ke Datuk, ado dak ranting yang menyukik mato, ado punggur yang menimpo ko Datuk? Tolong dijawab tanyo kami ko Datuk. Ruponyo, Datuk nan datang ko orang arif bijaksano. Takut kalau ado punggur yang menimpo kuduk, takut kalau ado ranting yang menyucuk mato. Bungo cempako kembang tinggi, jatuh ke tanah pecah belah. Orang pandai bekato eloklah bunyi, orang pandai menyimpan rapilah rumah. Kini tu Datuk, anak buah kemanakan kami ko, belum ado kecik yang menyiangnyo, gedang yang melambuknyo. Lah putih mato dek menengok, lah jenjang leher dek manoleh. Lah tuo kelapo dek bamusim, lah gayu pinang dak buah. Baru anak keponakan Datuk ikolah yang tersesat ke rumah kami ko. Sebelum Datuk menyampaikan niat anak ponakan Datuk tu, pikir habis-habis tu, hemat sudah-sudah. Perlu Datuk tahu anak kami ko kecik besakit, tuk gedang sengsaro. Rupo buruk dari nang elok, nasib hino dari nang banyak. Umur baru setahun jagung, darah baru setampuk pinang. Akar baru selilit tunjuk. Jadi, apo nian yang diharapkan pado anak kami ko? Pilih-pilih tuk menanam tebu, pucuk menjulai ke tepian. Pikir-pikir Datuk dahulu, jangan menyesal kemudian. Baiklah Datuk, kalau itu yang Datuk katokan. Sudah besisir tu sebelum bekaco, idak ado lagi rambut tababut. Sudah dipikir tu sebelum bekato, idak ado lagi sesat bekabut. Melintang patah tebujur lalu, kendak mato buto, kendak hati mati. Kami ko bukan nak badagang baniago tu, tapi kami nak nambah sanak famili. Lah dicubo menilik sejauh mato memandang, rantau lengang lah ditempuh, laut sakti lah dilayangi. Lah genting gandar pengayuh, lah lekuk peti perahu. Kok mudik lah ta ulu, anak sungai ke ilir lah ke muaro batang hari. Mencari dunsanak nan kasih, famili nan sayang. Nampaknyo di siko lah untuk baimbau tuah nak datang. Kalau talintang nak dibuat jadi pengapit tu, kalau tejelo nak dibuat jadi pengebat. Kesimpulannyo, ponakan kami ko nak menyemendo tu dan berumah tanggo ke siko, kalau Datuk setuju. Kalau macam tu kato Datuk, bagi kami bukan nak ngelak jalan nak lari, bukan manggeletang jalan nak lepas. Cuman sisik siang tu, jangan ado penyesalan di kemudian hari. Tadi lah Datuk katokan, luko idak meraso pedih, mato idak menyesal lagi dalam perundingan iko. Ado tando nak kami pegang, nak nyati dilaras, nak tahu orang banyak. Kalau kerbo itu talinyo nak kami pegang, kalau batunangan mano cincin yang nak kami pegang. Kalau macam tu kato Datuk, ikolah tando kami meminang anak kemanakan Datuk. Bak kato pantun adat, nak lilin dibagi lilin, lilin ado di Muaro Jambi. Nak cincin kubagih cincin, cincin sebentuk tando nak janji. Jadi, bunyi ketuk di Sungai Tenang, tando anak balik mengaji. Kini ko cincin sebentuk tando batunangan, pakaian kain sapalulusan isuk tando nak jadi. Terimo kasih Datuk, pucuk dicinto ulam pun tibo. Kendak Datuk duo tigo kendak kami. Dak muat kami tampuk tu dengan telapak tangan, kami tampung dengan niru. Dak muat dengan niru, kami tampung dengan halaman untuk menerimo lamaran Datuk kini. Datuk, bukan kami nak ngelak jalan nak lari, bukan menggeletang jalan nak lepas. Tapi kami ko tu penyambung lidah pengulas jari. Kalau bajumpo yang manis belum biso kami telan, bajumpo yang pahit belum biso kami luahkan. Alam berajo negeri babatin, kampung bapenghulu luak batuo. Kalau Datuk sepakat, mari kito naikkan sembah kepado panengah selaku arus nang badengung, bungkal nang piawai, untuk menyimpulkan perundingan kito iko, kalau Datuk sepakat. Baiklah Datuk, ikan sepat, ikan mantulu, ikan sengering di bawah batang. Kalau sepakat kito macam tu, silokan Datuk dulu, kami mengiring dari belakang. Silokan Datuk Penengah menurunkan titah kesimpulan kepado kami ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.